mówił, bo mam na nim, mam wyjebane i tyle. A ten gościu, piętka, chuj ci w pięty. Dobra, lecimy dalej. Ogólnie beka, że Najman bił się z Pudzianem, a teraz się bije z taksówkarzem, co? Kto następny? Listonosz Pat? Szykuj się. Tabaluga? Jak go wyzwiesz do walki? Gang świeżaków? Jak będzie wyglądało po gali? Marcin Najman znowu pokonany. Sowa Zosia stawiała zbyt duży opór. Ty wypierdalaj, kurwa, cwelu.